dangos chi sut i gael gwared o cefndir. A mae hwn yn rhywbeth really syml iawn gyda Photoshop newydd hyn. Chi jyst yn mynd i help chi yn mynd fan hyn a just teipio mewn remove. A chi'n gweld mae remove background a mae AI yn neud hwn i gyd i ni. Okay? So beth sy'n mynd ddigwydd nawr yw mae fe just yn gweithio trwyddo fe. Chi wedi dewis y llun chi sy'n cael gwared o'r cefndir. Ac wedyn gallwch chi just mynd trwyddo fe fan hyn ac mae e'n mynd i wneud e yn automatic i ni. Nawr, mae tutorials ar gael hefyd os chi eisiau gwneud e yn iawn, ond chi'n gallu gweld mae wedi cael gwared o'r cefndir na. Nawr, dyw ddim yn perffaith. Ni yn gallu select and mask tools a pethau fyna, refine, okay? So ni yn gallu refine fe. Dyw e ddim yn perffaith, ond os yw'n symud lawr yna, mae hwnna'n gret. So fi'n mynd i wneud eto, clico ar hwn, ac wedyn fi'n mynd i gwasgu remove background. Ac gen i weld pa mor hir. O, ydw fi'n hapus gyda hwnna? Fi yn hapus gyda hwnna? Fi'n mynd i apply. Da iawn. Okay, so fi'n hapus gyda hwnna. So beth i fi yn gallu gwneud wedyn, fi yn gallu newid yr flipo fe, pethau fel yna. So os fi'n right clico fan hyn, dwi'n mynd i gadael fi wneud e nadi. Ond yn y fideo nesaf, fi'n dangos chi sut i flipo pethau o gwmpas i hela pethau edrych bach yn well. Okay? So jyst hwnna bach fwy o seis. O, gwir handsome yna. Da iawn.